Hola, hola chicos, chicas, bienvenidas de nuevo a un video más. En esta ocasión les estoy haciendo este bebé Yoda que me estuvieron pidiendo bastante hace ya un tiempo y finalmente hice el diseño, así que espero que les guste. No está tan pequeñito como me hubiera gustado que estuviera. Creo que es un buen tamaño. La realidad es que si lo hacía más pequeñito perdía muchos detalles, entonces decidí dejarlo de este tamaño. Así que espero que les guste y lo pueden hacer como una pulsera, un dije o incluso unos aretes. Así que déjenme dicho en los comentarios para qué lo van a usar ustedes. Y antes de continuar les invito a que dejen sus comentarios y le den like al video, ya que eso ayuda bastante. No olviden también compartirlo porque así yo sigo creando más contenido para ustedes. No olviden también suscribirse y seguirme en mis redes sociales, Instagram, Snapchat, Facebook. Y si lo están viendo a través de Facebook, también compártanlo. Denle like. Recuerden que el diagrama se los dejo en mi Instagram, así que no olviden chequear. Y bueno, sin más, comenzamos con este video. En esta ocasión voy a estar utilizando estos 6 colores de Delica Miyuki en el número 110 y estoy utilizando este tono bronce, un tono verde, otro tono verde olivo, un tono negro mate, este tono crema y este tono salmón. Voy a utilizar este hilo de nylon en la talla D y una aguja del número 10. Ya coloqué el hilo en mi aguja y estoy colocando 1,5 metros de hilo. Y voy a comenzar pasando 2 delicas de este tono bronce. Las estoy llevando hasta casi el final del hilo. Aquí hay que dejar un poco de hilo para rematar y aquí me regreso pasando mi aguja en esta delica. Ahora voy a pasar por mi aguja las siguientes delicas. Estoy pasando 9 delicas del tono verde olivo. Es el tono más oscuro. 5 delicas del tono crema. 3 del tono verde. Y 3 del tono negro. Por último 5 del tono verde. Las paso por el hilo. Ahora aquí voy a dejar 2 delicas verdes y voy a regresar mi aguja en esta. Voy a tomar de nuevo una de este tono verde, dejo una delica, paso en esta siguiente. Tomo el negro y voy a colocar 2, dejo una delica, paso en esta siguiente. Ahí ya tengo las 2 delicas negras. Ahora tomo de nuevo este tono verde y coloco 2. Dejo una delica, paso en la siguiente. Siguiente delica verde, dejo una y paso en la siguiente delica. Ahora tomo este tono crema y voy a colocar 2. Dejo una delica, paso en la siguiente. Siguiente, dejo una delica y paso en la siguiente. Ahora aquí tomo este tono verde olivo y voy a colocar 4 delicas.
Ahí ya coloqué las 4 delicas. Ahora voy a empujar las 2 bronce que coloqué al comienzo. Así. Y ahora paso mi aguja hacia abajo en esta bronce. Ahora aquí voy a pasar mi aguja hacia acá. Volteo. Así. Voy a tomar de nuevo el tono verde olivo y voy a colocar 5. Aquí ya tengo las 5 del tono verde olivo. Ahora voy a tomar este tono crema y coloco 2. Tomo este tono verde, coloco 2. Una negra. Dos verdes. Aquí voy a tomar de nuevo 2 verdes y paso mi aguja aquí. Así. Ahora voy a voltear hacia este lado y regreso la aguja hacia abajo en esta delica. Ahora voy a tomar de nuevo este tono verde y voy a colocar 5. Ahora voy a tomar una crema. Tomo el tono verde oliva y coloco 6. Aquí me regreso tomando de nuevo este tono verde oliva. Una de este otro tono verde. 3 de este tono olivo. Una del tono crema. Ahora aquí me voy a regresar hacia acá pasando estas 2 delicas. Tomo una delica hacia arriba y una delica hacia abajo. Tomo de nuevo el tono olivo y coloco 3.
una crema, una verde, dos del tono olivo, así ya terminé las disminuciones de este lado. Ahora voy a llevar mi aguja hasta la delica verde, esta delica. Voy a ir pasando hacia arriba. Así, ahí ya tengo la aguja en la delica verde. Aquí voy a tomar una verde, una crema, dos del tono olivo, de nuevo necesito hacer disminución con el hilo para llevar mi aguja en esta delica hacia abajo, así que paso hacia acá por dos delicas. Tomo una delica hacia arriba y una delica hacia abajo. De nuevo tomo este tono olivo y coloco dos. Una crema. Aquí me regreso tomando una verde, una crema, y una verde olivo. De nuevo voy a hacer la disminución con el hilo pasando hacia acá. Tomo dos delicas. Paso aquí hacia arriba por una delica y hacia abajo aquí. De nuevo tomo una del tono olivo, una crema, aquí tomo una verde y me regreso pasando aquí, una crema. De nuevo voy hacia abajo por dos delicas. Y aquí hacia abajo. Vuelvo a tomar una crema. Voy a voltear hacia arriba. Y aquí voy a tomar de nuevo una verde. La voy a llevar por el hilo. Voy a llevar mi hilo por fuera de esta delica. Tomo esta verde. Ahora me regreso aquí. Paso dentro de la delica verde de arriba. Y me regreso por fuera de la delica tomando esta. Ahora voy a voltear. Así. Ahora ya terminé este lado de acá. Ahora voy a llevar mi aguja hasta aquí en esta delica. Simplemente voy pasando hacia arriba.
Ahí ya tengo mi hilo en la delica verde. Voy a voltear de nuevo así. Voy a tomar este tono verde y voy a colocar 4. Ahí ya tengo las 4 delicas. Voy a hacer de nuevo disminución, paso hacia acá, tomo 2 delicas. Una delica hacia arriba. Y una hacia abajo. Vuelvo a tomar este tono verde y coloco 3. Aquí me regreso y de nuevo coloco 3 verdes. De nuevo voy a hacer disminución con el hilo. Ahora de nuevo tomo una verde. Una de este tono pera. Me regreso aquí, tomo una verde. Una pera. Voy a pasar la siguiente delica. Tomo una verde, la paso aquí. Voy a pasar aquí hacia arriba, tomo una delica, tomo la siguiente y voy hacia abajo aquí. Y tomo 2 del tono pera. Tomo una verde. Una pera. Paso por 2. Coloco una verde, paso hacia abajo. Me regreso aquí, tomando 2 delicas hacia arriba. Paso hacia abajo en esta. Vuelvo a tomar el tono pera, coloco 2. Ahora de nuevo tomo una verde. 2 del tono pera. Paso aquí por 2. Tomo la siguiente pera, paso hacia abajo aquí. Y me regreso hacia arriba por estas 2. Y aquí tomo 2 del tono verde y paso la aguja en esta. Aquí continúo, tomo una verde, una pera y una verde,
Voy a pasar mi aguja hacia acá tomando 2 delicas. Paso hacia abajo por una. Y voy hacia arriba en esta. Vuelvo a tomar este tono crema, coloco 2. Ahora de nuevo tomo una verde, una pera, paso por 2, una verde, paso aquí hacia arriba y me regreso hacia abajo. De nuevo tomo una verde, una pera, una verde, una pera, una verde, una pera. De nuevo tomo el verde y coloco 2. Paso hacia arriba por 2. Y una hacia arriba. Una pera. Una verde. Paso aquí por 2. Una verde. Paso hacia arriba por estas 2. Me regreso aquí hacia abajo. Y de nuevo tomo una verde. Ahora de nuevo me regreso. Paso aquí hacia arriba tomando estas 2 delicas. Paso en esta. Vuelvo a tomar una verde. Paso hacia abajo en esta. Y me regreso aquí hacia arriba. Así. Aquí de nuevo doy vuelta. Y voy a tomar 2 verdes. Paso en este hilo. Ahora aquí voy a continuar con la puntada Brick Stitch hasta tener 7 delicas en total. Aquí ya terminé este lado. Ahora voy a llevar mi aguja de nuevo hacia aquí y la voy a llevar hasta esta delica, pasando hacia arriba aquí. Así que simplemente nos regresamos de este lado y vamos llevando nuestra aguja hacia la delica que les acabo de mostrar. Ya tengo la aguja en esta delica hacia arriba. Ahora de nuevo tomo el tono verde y coloco 3. Dos negras. Una verde. 2 del tono crema.
este tono verde olivo. Una de este tono bronce. Vuelvo a tomar el tono olivo y coloco 5. Una crema. 2 verdes. Una negra. 3 verdes. Ahora aquí voy a tomar 2 delicas verdes y paso aquí haciendo un aumento. Ahora paso mi aguja aquí. Vuelvo a tomar el tono verde y voy a colocar 6. Tomo este tono crema, coloco 2. Una verde. 3 de este tono bronce. Una del tono verde olivo. De nuevo me regreso tomando una de este tono bronce. De nuevo tomo el verde olivo y coloco 4. Una del tono bronce. Una crema. Y aquí vuelvo a tomar este tono verde, voy a colocar una en cada espacio. Aquí paso mi aguja por 2 delicas. Tomo otra delica, paso hacia abajo en esta. Y me regreso aquí hacia arriba pasando 2. Y me regreso aquí para continuar. De nuevo tomo el verde y voy a colocar 7. Una crema. Una bronce. De nuevo tomo este verde olivo y coloco una en cada espacio. Una bronce. De nuevo tomo este tono y coloco 3.
una bronce, de nuevo una olivo, una crema, una verde, una negra, y ahora coloco una verde en cada espacio. Aquí paso por estas dos delicas, tomo la siguiente verde y paso hacia abajo aquí, y me regreso aquí pasando dos delicas. Y paso hacia abajo. Ahora voy a tomar de nuevo el verde y voy a colocar 7 delicas. Ahí ya coloqué las 7 verdes. Ahora tomo una olivo, una bronce y continúo pasando una del tono olivo en cada espacio. De nuevo tomo una bronce, tomo el verde olivo y coloco 4. Una bronce, una crema y continúo con este tono verde colocando una en cada espacio. Aquí estoy terminando, paso esta aquí hacia abajo y me regreso de este lado pasando dos delicas. Una hacia abajo y en total coloqué 7 delicas de este tono verde. Vuelvo a tomar este tono verde y voy a colocar 7. Aquí ya coloqué las 7 del tono verde. Ahora voy a tomar una crema, una verde olivo, 3 de este tono bronce, una verde olivo y me regreso tomando una bronce. Vuelvo a tomar este tono verde olivo y coloco 5. Una crema, ahora de nuevo voy a colocar una verde en cada espacio. Aquí paso por dos delicas y tomo la siguiente, la paso hacia abajo aquí y me regreso hacia arriba por 2. Voy hacia abajo y así ya coloqué las 7 delicas verdes. De nuevo continúo con el verde y coloco 3. Tomo el negro, coloco 2. Una verde, 2 del tono crema
Continúo con este tono olivo y coloco una en cada espacio. Aquí de nuevo me regreso tomando una bronce. De nuevo tomo este tono olivo y coloco 5. Una de este tono crema. Dos verdes. Dos negras. Tomo este tono verde, coloco 3. Así ya tengo las 3 delicas verdes colocadas y aquí ya tengo muy poco hilo, así que voy a estar colocando más hilo. Voy a ir escondiendo este hacia acá entre las delicas y voy a colocar otro pedazo de hilo llevándolo hacia arriba aquí por estas 2 delicas para pasar hacia abajo en esta verde. Así que voy a hacerlo fuera de cámara, pero es muy sencillo, ya se los he mostrado en otros videos. Ya coloqué más hilo y llevé mi aguja hasta esta delica hacia arriba para pasar de nuevo hacia abajo aquí para continuar con la siguiente vuelta. Voy a continuar con el tono verde y voy a colocar 3. Dos negras. Una verde. Dos del tono crema. Cinco del tono olivo. Aquí voy a tomar una bronce. Cinco del tono olivo. Una crema. Dos verdes. Dos negras. Dos verdes. 'Aquí me regreso hacia abajo y voy a colocar 3 verdes. Una negra. Dos verdes. Una crema.
Tomo el tono verde olivo y coloco una en cada espacio. Ahora aquí voy a hacer una disminución con el hilo. Voy a llevar mi aguja hacia acá. Tomo 2 delicas hacia arriba. Voy hacia abajo por una delica. Y hacia arriba en esta siguiente. Voy a tomar de nuevo el tono olivo y voy a colocar 6. Ahora aquí tomo una del tono crema. Tomo este tono verde y voy a colocar 5. Ahí ya tengo las 5 delicas del tono verde. Ahora de nuevo voy a hacer una disminución con mi hilo. Llevo mi aguja hacia abajo por 2 delicas. Voy a regresarme aquí hacia arriba tomando solo una delica y voy hacia abajo en esta. Vuelvo a tomar este tono verde y coloco 5. Una del tono crema, 2 de este tono olivo, una verde, continúo con el tono oliva y coloco 3. Aquí paso por 2 delicas, tomo la tercera y paso mi aguja hacia arriba aquí. Paso hacia abajo mi aguja en esta delica. Tomo esta siguiente. Y voy hacia arriba en esta. Aquí de nuevo tomo el tono olivo y coloco 2. Una verde, una crema, dos de este tono olivo, una crema. Ahora tomo el verde y coloco 4. Ahora aquí voy a llevar mi aguja de nuevo hacia abajo a esta delica, pasando de abajo hacia arriba. Así que voy a pasar mi aguja hacia acá, tomo 2 delicas.
Me regreso hacia arriba en esta y tomo esta hacia abajo. Tomo el verde, coloco 3. Una crema. 2 de este verde olivo. Una crema. Una verde. Ahora lo que voy a hacer de nuevo es regresarme hacia arriba y pasar mi aguja en esta delica hacia arriba. Así que voy a pasar hacia acá. Tomo 2 delicas. Voy hacia abajo por una. Y de nuevo aquí hacia arriba. Y aquí voy a tomar una crema. 2 de este tono olivo. Ahora de nuevo me regreso hacia abajo, paso hacia acá y tomo 2 delicas. Me regreso aquí hacia arriba por una y de nuevo hacia abajo aquí. De nuevo tomo una del tono olivo, una crema. Voy a pasar mi aguja por 2 delicas y aquí tomo una verde. Voy hacia arriba en esta. Me voy a regresar de nuevo por 2 delicas hacia abajo. Y de nuevo voy hacia arriba aquí en esta verde. Ahora voy a tomar una crema, una verde olivo y de nuevo me regreso hacia abajo, tomo 2 delicas. Tomo una delica hacia arriba y una hacia abajo. Ahora aquí tomo una crema, paso mi aguja aquí por 2 delicas. Voy a tomar una verde, me regreso aquí. Ahora voy a pasar hacia acá por esta siguiente delica y regreso aquí. Y voy a colocar de nuevo una crema. Voy a voltear hacia arriba y voy a tomar una verde, la llevo por el hilo. Ahora paso mi aguja por fuera de esta delica que estoy colocando y tomo esta verde. Ahora me regreso de este lado en esta siguiente verde y paso dentro de la delica que acabo de colocar. Jalo el hilo y me regreso por fuera de esta delica. Así. Ahora voy a llevar mi aguja hacia arriba hasta esta delica verde para continuar con lo que nos falta, que sería la otra oreja. Así que simplemente vamos pasando hacia arriba
Ahí ya tengo mi hilo en esta delica donde necesito para continuar con la siguiente vuelta. Ahora aquí voy a tomar una pera, 2 del color verde, paso aquí por 2 delicas. Siguiente verde la paso aquí. Y me regreso aquí. Me regreso tomando de nuevo una verde, una pera, paso a la siguiente delica, tomo una verde más, me regreso aquí y de nuevo voy hacia abajo. Ahora tomo de nuevo el pera, coloco 2. Ahí paso por 2 delicas. Tomo una verde y paso hacia abajo. Ahora me regreso de nuevo, paso 2 delicas hacia arriba. Y voy hacia abajo en esta. Ahora tomo de nuevo una verde, una pera, paso por 2 delicas y tomo una verde, paso aquí hacia arriba. Me regreso hacia abajo por 2. De nuevo tomo el tono pera, coloco 2. Aquí paso mi aguja por 2 delicas. Tomo una verde y voy hacia abajo aquí. Me regreso, tomo 2 hacia arriba. Ahora aquí voy a tomar 2 delicas verdes y paso mi aguja aquí. De nuevo voy a tomar una verde, 2 crema, aquí paso por 2 y tomo de nuevo una verde, me regreso aquí hacia arriba y voy de nuevo hacia abajo por 2 delicas. Ahora aquí tomo una verde, 2 pera, ahora aquí tomo una verde y me regreso hacia abajo, 2 pera, de nuevo tomo una verde y paso hacia arriba en esta, 2 pera, una verde, una pera, una verde. Ahora de nuevo me regreso, tomo 2 delicas aquí hacia arriba
voy hacia abajo en esta y de nuevo hacia arriba. Aquí tomo el tono pera, coloco 2. Una verde, una pera, paso por 2, una verde y voy hacia abajo tomando 2 delicas. Ahora aquí de nuevo tomo una verde, una pera, ahora coloco 2 verdes, me regreso aquí, tomo 2 delicas hacia arriba, una hacia abajo y una hacia arriba, una verde, de nuevo una verde y paso hacia abajo en esta. Ahora voy a pasar mi aguja hacia acá, tomo 2, voy hacia abajo en esta y hacia arriba en la última verde. Ahora voy a hacer una última vuelta en brick stitch, voy a tomar 2 verdes, paso aquí y voy a continuar con este tono verde hasta tener un total de 8 delicas. Y así ya quedaría completamente terminado. Ahora hay que esconder nuestros hilos, tanto este que quedó al comienzo como este que acabo de dejar aquí donde estoy terminando. Y simplemente hay que irlo pasando entre las delicas hacia arriba y hacia abajo, alejándonos del final, y después solamente cortan el sobrante. Ya le escondí los hilos y así ya queda terminado. Espero les haya gustado. Recuerden que si quieren ver el diagrama se los voy a dejar en Instagram, así que no olviden seguirme en Instagram. Y bueno, sin más, eso es todo por el video del día de hoy. Nos vemos muy pronto en otro video. Bye.